السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى أنكم بخير وعلى خير, en bonne santé. Donc la séance d'aujourd'hui ديال problèmes économiques et sociaux, PES, c'est la séance numéro 2. اليوم إن شاء الله غنبداو chapitre جديد اللي هو chapitre 5 اللي غادي يكون هو la pauvreté et les inégalités. نهضروا على الفقر, la pauvreté et les inégalités, التفاوتات, donc التفاوتات اللي كاينين في المجتمع. Donc chapitre 5, اللي هو la pauvreté et les inégalités. Donc غتكون اول حاجه نبداو نهضروا عليها partie 1 اللي هو la pauvreté, الفقر. La pauvreté يعني الفقر. Donc نبداو حاجه نبداو بها هو la définition. شوفوا شنو هو كاين اليوم la pauvreté, définition, sens économique et sens social. Donc la pauvreté est la condition d'un être humain qui est privé, et qui sont privés des ressources et de moyens. De ressources et de moyens. واحد الشخص. Donc, بالنسبة sens économique. Sens économique de la pauvreté. Donc, la pauvreté désigne les manques, les manques naturels, financiers, مثلا le manque ديال les ressources naturelles, les ressources financières, qui sont vécues par des personnes un groupe de personnes ou une région. Une région du monde. هذا التعريف الاقتصادي, sens économique. الفقر هو واحد الحاجة manque, نقصان, نقص شي حاجة اللي هي naturelle ولا financière اللي كيعانوا منها مثلا أشخاص ولا مجموعة من الأشخاص, groupe, مجموعة من الأشخاص, ولا مثلا واحد ال région dans le monde. Pour le sens social, التعريف ديال la pauvreté. La pauvreté est un phénomène social هي ظاهرة اقتصادية, un phénomène social, un phénomène social qui est une situation à laquelle on ne poursuit pas de solution immédiate et radicale. يعني ما عندهاش شي حل. Donc le manque de ressources matérielles comme la nourriture, هذا كيتسمى فقر. L'accès à l'eau potable, يعني صعيب أننا نوصلوا للماء صالح للشرب. Les vêtements, les logements, les vêtements, السكن, l'éducation, هادو ce sont des phénomènes majeurs اللي هما عندهم علاقة مع la pauvreté. Donc la pauvreté est un phénomène social اللي ما لقيناش ليها حتى شي حل. يعني هي اش phénomène social c'est la manque de ressources matérielles, de ressources matérielles بحالاش nourriture, التغذية, nourriture مثلا, vêtements, logement سكن, etc. هادشي كلشي داخل في la pauvreté. Les différentes dimensions ديال ال pauvreté ولا الانواع ديال ال pauvreté. كاين جوج الانواع ديال ال pauvreté كنلقاو: كاين la pauvreté absolue et la pauvreté relative. كنلقاو pauvreté absolue و pauvreté relative. Donc petit 2, différentes dimensions ولا types, différentes dimensions ولا les types de la pauvreté. كنلقاو pauvreté absolue الفقر المطلق ولا pauvreté relative الفقر النسبي. كاين جوج الانواع. Donc نبداو petit 1 هو la pauvreté absolue، باين من سميتو الفقر المدقع ولا المطلق, absolue. La pauvreté absolue كتعني هنا la pauvreté est considérée comme pauvre, donc considéré comme pauvre toute personne ou groupe de personnes qui ne peuvent pas s'assurer un niveau de consommation minimal. En bien considéré comme fondamentaux. هنا هذا هو التعريف ديال البطالة، ديال الفقر المطلق ولا الفقر المدقع. هو كتعتبر اي شخص تيعيش الفقر المطلق, la pauvreté absolue، هو اي شخص اللي ما قادرش انه يوصل le niveau de consommation minimale، يعني ما قدرش يوصل la consommation minimale، يعني ديال les biens les considérés comme fondamentaux. يعني هذا الانسان اللي عايش بالجوع، يعني ما قادش يدير حتى شي حاجه، يعني ما قادش، ما لاقيش ما ياكل. هذا هو الفقر المدقع، ما لاقيش ما ياكل, consommation minimale، يعني ما كيوصلش la consommation minimale كاع نهائيا بالنسبه les biens fondamentaux، مثلا الاكل, nourriture، ولا الماء ولا شي حاجه. Par contre ان la pauvreté relative لا. شوف, c'est quoi la pauvreté relative؟ La pauvreté relative، البطالة، الفقر النسبي، يعني ماشي شي فقر نيت. Donc هذا concerne d'après l'Union européenne، شنو هو؟ Concerne على حسب الاتحاد الاوروبي، concerne tous les individus جميع الاشخاص, les individus الافراد, ou les familles dont les ressources مثلا matérielles, culturelles et sociales sont si faibles qu'ils sont exclus des modes de vie minimum acceptable. يعني الفقر النسبي هو كيخص الاشخاص ولا العائلات اللي les ressources اللي عندهم كيخليهم انهم كيعيشوا بطريقه اللي هي ضعيفه، يعني ما كيوصلوش داك le mode de vie acceptable. يعني مثلا par exemple نقدروا نقولوا مثلا le niveau de vie acceptable هو ان يكون عندك واحد الدخل ديال 20 اورو في النهار، مثلا 20 اورو في النهار. كنلقاو هاد العائلات الدخل ديالهم اقل من 20 اورو في النهار، يعني مثلا ما عندهمش التلفازه، ما عندهمش الانترنت، ما عندهمش هادشي. هذا هو كيتسمى الفقر المطلق، اي زعما الفقر النسبي. يعني هما راه واكلين، هما تياكلوا، هما زعما بالنسبه la consommation ماشي مشكل، كي consommer، ولكن ما عندهمش شي حوايج، des ressources les matérielles ولا culturelles ولا sociales، ما كيخليهمش انهم كيعيشوا بحال les autres. Donc دابا نشوفوا حتى deuxième chose، هما les causes de la pauvreté. شنو هو الاسباب ديال البطاله؟ الاسباب ديال البطاله راه كاينين، الاسباب ديال الفقر عاوتاني كاينين بزاف الاسباب. المهم غنركزوا على الاساسيين. بالنسبه les causes de pauvreté كنلقاو بزاف. كنلقاو مثلا la croissance économique faible، كنلقاو مثلا les crises économiques، كنلقاو مثلا le chômage، كنلقاو مثلا l'ignorance، تجاهل، l'ignorance اللي كيعيشوا مثلا المجتمع، شي مجتمعات، l'apathie، عدم المبالاة، l'apathie، تا l'apathie من les causes ديال الفقر، la dépendance، تاني من الاسباب ديال الفقر كنلقاو مثلا les guerres، حروب، كنلقاو مثلا l'immigration، الهجرة، l'immigration، les conflits politiques، يعني les guerres. هادو كلهم اسباب ديال الفقر. المهم هادشي راه باين، هادشي ماشي شي حاجه اللي يعني تقدروا انكم تكتبوا فيها كاع بلا ما تقراو ال cours. دابا نشوفوا quatrième point، dernier point، هما les conséquences ديال l'éducation ديال ال pauvreté، les conséquences، النتائج ديالها، les conséquences de la pauvreté. Parmi les conséquences de la pauvreté كنلقاو l'éducation، الهجر المدرسي، l'éducation، يعني داك l'éducation كتكون ناقصه شويه شويه. كنلقاو aussi كنلقاو داك le travail des enfants، كنلقاو مثلا الجريمه، crime et drogue، مخدرات، كنلقاو les conflits sociaux، الصراعات الاجتماعيه، كنلقاو مثلا كنلقاو la délinquance، الانحراف، من بحال الجريمه، délinquance، الانحراف سميتو. كنلقاو la prostitution، يعني داكشي ديال البغاء، يعني تيخرجوا للطريق، la prostitution. Donc هادو هما les conséquences ديال la pauvreté. La pauvreté يعني واحد ال chapitre اللي ساهل، يعني غير بثقافه عامه ديالكم تقدروا انكم تفهموا وتجاوبوا عليه. Donc هادشي اللي كاين. دابا نشوفوا ال chapitre ديال ال partie ديال les inégalités. Donc بدينا بال pauvreté، donc deux، les inégalités. Définition. C'est quoi les inégalités؟ تفاوتات. Les inégalités sont des différences entre individus ou groupes sociaux. qui se traduisent en termes d'avantages ou désavantages et qui fondent une hiérarchie. يعني داك التفاوت الطبقي، يعني كيكون واحد الاختلاف بين الاشخاص ولا بين المجموعات ديال المجتمع، واللي كيخلي عندنا واحد الشخص كيكون متميز على الاخر. Donc هادشي كيكون مبني على الطبقيه، la hiérarchie. Donc les inégalités sont راه parmi les conséquences ديال la pauvreté. غير نسيت ما قلتهمش، les inégalités راه السبب، الشيء اللي كيسبب les inégalités هو la pauvreté، الفقر. Différence entre individus ou groupes sociaux qui se traduisent en termes d'avantages ou désavantages et qui fondent une hiérarchie. كيدير واحد التفاوت طبقي. يعني كاين les inégalités sociales اللي هما داك التفاوت اللي كيكون au niveau social. كاين les inégalités économiques، هادو كيكونوا au niveau économique. يعني كنلقاو بالنسبه les inégalités، التفاوت، les inégalités كنلقاو sociales وكنلقاو économiques، التفاوتات الاقتصاديه. Donc بالنسبه لهاد les inégalités، les causes ديالها راه باينين، ال chômage، الفقر، هادشي باين، يعني ماشي شي حاجه معروفه بلا ما نديروهاش. Les conséquences ديالها راه نفس les conséquences ديال la pauvreté، يعني les conséquences عندنا نفس les conséquences ديال la pauvreté، يعني الجريمه، المستوى ديال العيش ديال السكان تينخفض، الكور، هذاك les conflits sociaux et cetera، نفس سميتو. كاين واحد la partie، اخر partie هي la mesure، كيفاش كيتحسب. Donc de mesure des inégalités، كيفاش كيتحسبوا les inégalités. المهم هادشي راه ما انتم ما كديروش. Les inégalités عندهم جوج ديال الطرق باش كيتحسبوا. كاين اول طريقه كنحسبوا ب l'indice de Gini، indice de Gini، هادشي كاين في statistique، indice de Gini. وكاين la courbe de Lorenz. Donc المهم هادشي اللي كاين في ال chapitre ديال la pauvreté، les inégalités. Donc بقى لينا اخر chapitre هو ال chapitre 6، هي les crises économiques. نحاولوا نديرو la semaine prochaine باش نسالو le cours، ديك الساعات نحاولوا نخدموا des examens ان شاء الله. Donc السلام عليكم والى اللقاء.